faataitaiga, lea sa avatua le faataitaiga. Faapea lea o le tatou vaalele. Faataitaiga Asiata, o lea e i ai faamaumauga, e 500,000 Samoa lea e i le lalolagi atoa. Ese ai matou lea e nonofo i Samoa nei. Tago la e aumai le fuainumera lena 500,000, faatele i le $500 a le tagata e lafo mai mo le atunuu i le tausaga. 500 i le tausaga. Ioe, ma le 500,000 ma le 5, na e te silafia, 250 miliona. Miliona. 250 miliona. I le tausaga. A faapea la lea o le a tatou talanoa nei i se tatou kamupani vaalele lea na ou fai atu e 300 miliona le tupe lea e lafa. O ai la tagata e tatau ona share i vaalele ia? O tatou tagata. E mafai la ona tele le avanoa e faamalamalama lelei ai o tagata, o tatou tagatanuu. Afai e fia fai sau share i le vaalele, tatala le avanoa. Amata mai le 500, $1,000, 5,000, pe 10,000 foi tagata lima malolosi. Ae faatau ai se tatou kamupani vaalele, ae share uma i ai tagatanuu o le atunuu. O le a le mea e oo i ai le tatou faiga share lea Asiata? $500 i le tausaga. Tatou talanoa 250 miliona. Ae fia tausaga? 300 miliona lea e manaomia e faatau le vaalele. Lona uiga e 2 tausaga maua le vaalele. Uma. Uma na totogi. Ae ua taavale le pisinisi i le mea e tatau ona taavale ai, e aunoa ma ni aitalafu. O le faataitaiga lea ou te avatua, o le faataitaiga e mafai ai ona maua avanoa e share ai tagata Samoa i pisinisi a le Malo.